Halo, nama saya Indra Husin. Saya seorang pengusaha. Selama ini saya sering radang tenggorokan. Ya, kalau sudah radang tenggorokan, aktivitas ya menjadi menurun. Tapi sejak saya mengenal metapropolis, hanya dengan 4 tetes, tenggorokan rasanya langsung plong. Jadi saya di sini ingin share ke teman-teman semua di luar sana supaya dapat mendapatkan manfaat dari metapropolis seperti saya. Thank you, Metapropolis.